Ingdeng troke bracket home, Karbi lo Charlie song, Mahang ke Thegarani, Ketalon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Ing Hiapan, Numati Constituency, BJP, Mondol Pen, Bohira Morchato, Karchoda. Isak Ingtigathara Hem Megi Chualong, Lakthom Susea Kiadat Kana Hogdun. Karbi Anglong Live, Prime Time Birta Long Penilisa Mijuli Baby, Non-RG Tha Birtang Tonpen. Pinijak Hongpo ni Payangkara Isiar ni Prek Jamadi Malong Ingdeng Troke Brackethom Karbi Lo Charlie Asong Amahang Kethegarni Mesen Pen Ketalondun. Kiramtang Faruk Resir Kebra Pokera Sir Kepaninkan Pen Karbi Lo Charlie Asong Amahang Pateksi Peneng Surihini Rainkara Hini Ninkan Anabanki Ninkan Troke Brackethom Artanang Choksi Karbi Anglong Atok Anokido Lo Charlie Arisoe Jangatum Pen Prek Jam Adimalong Aning Arong Chipi Pen Song Amahang Kethegarni Talondun. Lasonsi, Dhansiri constituency ke parlo, Daldali, Monsing Timung Patua Klamalong Setami, Ingdeng, Troke Brackethom, Karbi Lo Charlie Asong, Amahang Kethegarani, Talondun. Bangso Jai Megalong Ada Porpai Troxia Porpen, KSA Asong Alama, KSA Dipu Regional Committee Maipu, Liton Sing Timung, Arideng Pen, Pangjar Ponsi, Dun Maipu, Sorosing Bepen, KSA Alama Putak, Lamte, Thanpon. Bangso Phi, Kalitang, Kaya nok bepo nok bepia tuma phansetami kachiki mo asai dengpon bangso phi Lo Charlie ari soi janga tuma phan isi sigjit amai padopon lo KSA Dipu Regional Committee amai phu Liton Sing Timung Penchari ponsi doldolia habaralong ansose Lo ke Charlie ana thu kang thur ponja phan lamthe chethan pon rinti labangso mayalong doldolia hawar HS lapen HSL sia sarlang kachepa undun ari soi janga tuma phan karcho asai setami dengpon Mayalong Alohia Manpen, Jakasa Chairman, Khorsing Teron, KSA Maipu, Thangsing Timung, Dr. Lipson Rongpi, Advocate Robinson Hansela Pen Penangan KSA Long Klembang Pubang Piatum, Chetong Dun. Itum Dhonsuriya kar binon Dodulia kar binon ilitum Khai sia poitum ining sibe donang po apransi ining sibe dopen ilitum Kecharli hinat ke paprang bonji phan ilitum adak kapre ka sai ilitum klem ponang po adak ta ilitum KSA head branch ado adak KSA head branch pe na militum pachuheta militum singkula adak ta me itum coaching center nang bipo aso coaching center bipen adak ta rong arat ta me ali nang long po lapen adak ako pudam lap lo pultante bitun adak advocate ta me kachehang do kache advocate kachehang bang ke ladak Doduli area ta me long le alam pen pudang lo kapre ka isus do pixi theklong la so phram na militum chigi dum bom lo la sihala song bo litum koson pen silitum elong rilong pat kicherai kom jima la pen ikhai koson cherai kom jima halaya puthak tamini litum pini la so 63 mane Ingdeng Troke Brackethom Karbi Lo Charlie song mang ke thekarni ka talona long nilitum hai tamini litum chiwai pon pon dakan Karbi Lo Charlie song Ingdeng Troke Brackethom ginak ko kibangala lage itumya Karbi Lo Charlie song bote itum koson si Karbi hetum prang teknik ma terus itum matha pensi itum tahun lalu makai bibesi itum ani kan bang sampai topan noson si itum pon tapi hodak itu Karbi itum matha hetum koson si prang ke bangji Karbi Lo Charlie semua itum Charlie pon thegi mate itum he phan ke pare mat thegi asok man matha pensi itum tu Doduli hawa tu itum pining banggaran bilo Lasonsi Dipurong Sopialong Kido Langkung Habi Auditorium Hall along le thot setami Ingdeng Troke Brackethom Karbi Lo Charlie Asong Amahang Kethegarani Talondun Adaba Porpen Song Alama Pangjar Ponsi Mai Pangcheng Ponlo KSA Maipu Thomson Rongpi Pen Kechari Pona Mayalong Alohia Manpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council EM MEC Atum Ansetami Chetong Dunsi Mayalong RDP Dun Karbi Khaya Kar E lake Article 244A. Nasil bangso Article 244A aphan akimang jong ponsi Ingdeng Troke Brackethom Karbi Lo Charlie Asong Amahang Kethegarni Alir Alon Pen Talon Pon. Itu dadak diri dia mai sorong dia kahai mai dan bisa baca dan anak kencing baik sai
isi siben kapicun dia pan iklan pon dia pan lapen ke PDP ahem karbi lo macam song ahem pada kali nan dulu tapi karbi lo terlalu simpen di siapa si kandak pon lapen kirang dia lihat tapi karbi lo macam song apa yang dia Bagaimana tapi tentang acara itu mungkin nanti kalau konsultan kebiasaan dengan kam jam dengan kamihan cibung kan mahai kapitan dia han सर कैसे यूनिफिकेशन अब तक नंगली नती लो कोई ये आज भी पिकलो समूह ये मंदिर तक निकले और कैसे सिगरेट सिगरेट लगे ये जो अपन के सिगरेट दोनों ले लो Kala untuk song pek jam lang akam dari cium di lan market. Art Anniversary nitum searching teron langkung abe auditorium hall asolong si ini karbilo chali asong centrally pen pati ponlo pela solong bang alui sarko man bang kini nitum agai kiliram ramrang karbiang si amasin nitum kapalo niltum kecho papa teng pen alang li na chitong nolo niltum laso baha niltum ningarong karbilo laso along niltum 51 points demand charter nitum sinalo pen laso 51 points demand charter ana bangke rabjin pen tim karbiang long tum niltum pan nang chungwai phone ko nang discuss pan nang papu ka pini so mai long niltum pan nam chak dekang lo pen ningarong na bangke kachisong office kule arwe gijaling arwe gili kachisong office kule arpong awe boundary wall awe ala chinjin so me hangang points tame pini la so 63rd birth anniversary alo iltum cheng honnai cm sar alangli ning ke me pen iltum aphan kuti si atangka nang pipen alangli hem nang kim ko pula so langcha kuti pauke ningarong parpilo Halapu rong theang kese asai hem long sitami ingdeng troke brake thom kese mahang ke thek arni mesen pen ta London kese amai phu thangsing timum ke chari pona maya long aluhia man pen KLDB chairman long sing teron ajit timum mai phu kanchaskom joy sing tokbi chunbang KLA Hilary terang principal diphu Go Boys Asia School Philip taro kese bidi sarla pen pinangan ke theke dinga tum chetong don Mayalong break jam aluhia man pen kachetong dong na tumpen lo charliao somara tumaphan bidi sore thantekan News report Karbing Long Live Kidam tang jakhong ni phai Chris Sirkebarni Karbing Long Autonomous Council along Kachari Ponja Phanpura Karbing Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hanga Hinpen Bangkri ke thawa tuma phan EMRpu pek bondet penapi pini Numati constituency araratum setame methang a MEC aphan EMRpu kachapalong dona bangphu EM retesing hi aphan karchu asai dengpon Numati constituency Mandal Committee pen Mohila Morcha tumche patir piponsi pini denarong medical IB along EM retesing hi aphan karchu amai padopon Bangso karchu ponahut hawara lokoson pensi all round development ke padopon thekjima bangso phuthak mai padopon Bangso Mayalong Numati constituency angkang lapen Karbiang long alo tourism mahin isi international platform kiwan unja phan aninga klong alam than pachinipon lapen Numati constituency angkang all round development kiwan ja phana phuthak EM retesing hipen than pachinipon Mayalong Denarong Municipal Board Chairman Prodip Ingti VDC Chairman Dharam Kro Mondala Maiphu Jyoti Timong and Parta Mohila Morcha Maiphi Jyoti Rong Pharpiatum Setami Chetongdon News report Bikram Tiran Karbing Long Live Kidam tang jakhong ni phai inquiry arikang samapor malom diphu tara langso adung het kedo rong alir hanse rong amekar isak ingtika tharahem mekecho howai chemandaran pinlo diphu police station ka parlo tara langso rong alir hanse rong amekar isak ingtika tharahem mecho pidan bangso hem mekecho hud hema hem phatum anta angtang kedo era jok hemalong kedo an peri hole phokok pendanglo kenang soda lo thui anta mecho pon laplo
alang litum kacheng thang aperi anta mi ki chopi pon lawa jok alang litum aphan kang khon pen te bok ti rai atum ki pi aperi si ching thang ploban chotlo laso hem mi ki cho along pangrum pet pen lak thom so se akhia dat na hok dun pusi hem mi ki cho ahem phwa tum pen nang pachini dun patumi por pen ni tum baji pli ra chitti malom pen bang so ni tum hem bang ke kupi pen ne chipu dek theder lo tame ka suspect da mate isi kachini da mabangke ni tum bangke garen pen asi rong pen ta thang ta ka kisung bangke chithaglong le pop punu pajuno kertang hormu do ansa meni tum arideng ke jata velo la non pen ke chi choi pinila antame bang sinang pilo masilan cholo asi biya to non hela la hai hormu anta dakti seng group lo ahem siki biyong ke theyong lo la dakti hormu ta do pik dak lang tengki do lo la pen la dak nili ke kitab ke ador ke so ening hang oposi kitab ta do la theology la hai kitab pen ta men nili pena ando back ni back thom ando la hai ta avidder lo la pen poisa anta avidder lo la pen money pars avidder pen ajok sini tumla voter ID la pen program document anta me avidder lo via document program son anta me dak civil der lo First long pusa kon voter ID avi pin asi mane 1500 dolo parsalong bangke sita la min ke dam ke hisab e pete do oji sita me just ke pu dam bangke 3 lakh ne paisa ke dam joilo la kitab ador ke su pen la pen pi pilim ang ton ta tu veta vidalo an parta alang litum jo padak ki chojia phan asang ka beauty ki do anta mi ki chopon lawa jok alang litum chu movie jun movie laben ki do ke thak ja phan anta ki sunga songsi do koklo lasi KACCM Dr. Tuliram rong hanga phan nangra vek thapasi kisung ki phovek ahem tu natum kachuning ri padopon dake thegi ding dum hanga chuning ri kang tung ke la halo Dr. Tuliram rong hang sar phan mane request ke humble request ke la halo nilhin bank alangli nire tuma phan labang so hem akisung abang nanglang vek nang po la pe nire tum ta alangli phan ta chirab dun lo posi ni tum phang chirab dun po la si nire tum ke rong binong e tarapung same non bang ke nire tum la dak wang thulo dak mithang dipu hawar mithang adim la puson mane kichi doji phani ning ke hang ning kar I do pena joksi dak ke thek kechini la so phan kabor iji phan sini tum tarapung hawar pen tum dak wang lo asi sar Tuliram rong hang sar Dr. Tuliram rong hang sar phan bangke nil tum ahin pen request lo nang rabek nang po ki do ke tha ka phan thang ta velo tum ki chu ki yunji phan thang a velo news report Karbiang Long live Bokajan subdivision angkang Silonijan Revenue Circle angkang apartment Silonijan alongkido Assistant Revenue Officer mate ARO bang amethanga sahem kachedo de derajok raratum penanga ke sungching tang nang lupusi KSA arnam lang pia ro tum pen pherangke tumangno lamjai Silonijan Revenue Circle ke Sarupathar Deopani Nilip Dwarbaguri Lapen Socheng Dhanta constituency lapho anaphansi parloponlo laso angkang arlopen lag isiana mulu aradoji lalag isya muni datum asumar pen pulotangte nangba thujilang la songbong pen muni datumar niwangsi kapre ga son pen kenang sora sai do kok titi la sona hut penanga na sai ke ARO alongta akenang lake pata kaselam ridak made signature hai hua kenang do ver titi la sona pora hu rongarar tum heloving pen wang sita ARO bang kabider tiga jok chiruinang joi titiglo penang atumke heloving pen gari motor reserve pen suri atangka chepadam si wangpo lapen ladda ka bangke abang nang chetong long leder tilo lapen penang atumke heloving pen ke bang atum Siloni janalong hotel room chuenpo kalite adona rabahem chiburdam si boha kok tilo seta arnisi nini nithom mate hithi roikang thim ta ARO bang wang wedet ti laso pena jok ningki oi ningki duk ahut pen lotangte ningki thi benta chedam jui tilo lasi jongsi rara phan sai ki klem piji aphansi ARO ki deng pulote apora teng pen sahem kachi doja phansi sodak pen KSA arnam lang pia ro tom pen chuning rilo jongsi kali pulotangte hithi ruipen nithong niplian bake chewang nangji kali pote adular anut kaprek nangkitoi thuja phansi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hanga phanta kachuning ri padopon kinang sot pen alang latum darang le phan isi signature ke anje phan same nipli ni pho
la soman si pamam det seme chunpon pedet ti la pulo te alang letum ladak la so circle seme ladak pa dopen thangnat akam bang ye det la sonak thaksin letum tigamlong lo la si non letum ka chuning wi kang tungu bang lo alang listame la bang so a duty bang mesen pen la pen apora teng pen alang li chiklemi phasin letum mayin bang chuning wi no athe ko mane ba ke income certificate ke islami bhansa me signature nang ko athe nonolom admission for students atum hiliving ki charli bhan ke alang lihin pen science me en ponang ko lasona thasi ka prek a sign ong same alang liphan isi asuhi nang ko laso puthak pot pen pinangan arara tamar ke siksak dolo alang li at least weekly along pen batai pli dak alang li dak duty long present nang la pen alang li isi notice binang ji rata phan pachinang ji public phan weekly along pen lan ani si bang lan ani bang te na chitong ji la so notice bang alang li pen ipon pe kolote alang li phan ke bang jilangani long nilitum pen hala dak dam si ajat asai semen tum deng nang ko si nilitum pen pachini lo Bokajan penanan terang karbiang nonglo. Pini prime tama birta ke rapon si kang tonik lo.